tasi paia. Nengana paia lo mātou fesua swansi. O mātou whātaritali la o whio i nā e o whare mai e o mātou loto mani. O mātou puna mawina la o whio i na ia tātou tāle sua whātasi tonu le nei sauni mo. Na ia mātou a aina mā ona ia o whio mui. Ananga pa ia e te sosoani mai e tusamalo mātou vai whaeananga. Whaatutumu o mātou loto i le tumu ato atoa o le atua. Ina ia mātou i loa na Tapuai i le anganga ma le whaamaoni e te tau. Ananga pa ia, na whiu mai, o mātou wala au, mātou ole atu e ala e swofa o Malo Iesu ke riso lo mātou lima lo mātou whao. Amen. O le atatou i viki le atua, i vi inga i vitu sifu konfitu. A maea i inga, le atua, o le tatou. Whangasolo la i e pēo na longi nantu le polokalami. So ai ngai whaitau ino le tusipa ia, mā tatou talo sanga e yahi. O le inga i vitu sifu konfitu.
Faitawina, la Faia tu. Susi filia, tu sai no faço não há tu faitawaso ale pakasa. Que nesse tá o passo como lima, la Faitawina me vai como se fala também vai como lima. Que nesse tá o passo como lima, la Faitawina me vai como se fala também como lima. Fafo maya ia fio paia al tatu tu. Una lima Faia e o sepa ona ono I mo la tu uma na tu mai ona uma. Ona alanga ia o ia o ese tata uma ia tia. Ele tu mai foi se tasi ia o sepa e o faali o ia o nosu. Ona tani foi ma le o tele. Ona la mona ia e tata I kupito. Wala ona foi e a ino fora. Wa Faigalotu Yosefa I nosu. Wa o Yosefa. Ola mai te ea o tama. Una lema Faia e nosu o tali mai ia te ia. A wa matua atua te wale I numa. Ona Faigalotu o Yosefa I nosu. I nasa sopa ia te a. Una lato sopa ia. Ona Faigalotu o ia. Wa'ai o to uso Yosefa, na o to whatau mai e kupito. O le nei, awa nei ti ngā o to. Pe whai pa mea leanga I o to natu ina o to whatau mai a te a mea nei. A wā nā wika mai a wele atua e mua mua I a te o to, e whai me whaala. A wā o ia tau sanga I bua o ia I onge I nunu. O lo te toi fōi tau sanga I lima e le iaisena wenga I stua Aso Lulu sele ngā seitu. Na auna mai fōi a wele atua e mua I a te oto, pasaulina oto I laurana. I whaaula fōi a te oto I whaala tamatene. O le nei, I le oto na auna mai a I nei. A o le atua, o ia whai fōi a amata maa wharau. Ngā lii lona a I uma, makule le uma o e kupitu. Ia oto wawe o na wae lo te maa. O to Faigalotu ia te ia. O whapea mai o tari o Yosefa. O Faia o le atua ma li o e kupita uma. Ia e sāria te a, aua e te tuai mai. E te nopu fōi le nu o kōsena. E te rata mai ia te a. O oe, ma o whanau, ma whanau a o whanau. Ma o māmoe, ma o boi, ma o mea uma. O te tausi fōi ia te oe I a mea. A wai toi lima tau sama leo ni. Ina nei whaamati wai nai oe, malo ai, o mea uma o ia te oe. Whaauta, wai no mai o te mata. O mata lo uso peni a kina. Lo lava mutu o le tau tala tu nei ia te oto. Ia oto tau atu fōi lo ta maa o mana uma e kupito. O mea uma o oto ai ia. Ia oto patani se fōi o no au, mai o ta mai I ni. O na fusi ere o ia I a peni a mina no nauso. O tangi o na ua, o tangi fōi peni a mina I o na ua. O tau te aso I fōi no nauso uma, o tangi a te I tō. Muni muni ane, o na futata tala I ea nauso mai ia. Tau ia whamani a mai le tua, o Faitawina, ma whanolongu I lana whiupa ia. Ke tu mawa Tupea te ira I ina, nei se I o I whakawau, whawau. Amen. Now, so this tato, tasa, tato ifuna Matāgaluega. Le tua matu Tomasi si. Oe lava le tua manu o ia le te fio. Oe le Faia foko ama e lo matasa. Munduiane o le Faia leo te lati. Fai matau si leo a foko. Ale foi ma fa ma doi le ola ma fa fo ia tu I lima ma fa tai le tu. O wa o le tu le o. Le tu le ma us, le tu le poko, le tu le atu. Mato o tu mai le ni la ya. Mato un tata o mato malo
isi atu le di inga mai whaftai a te oiro mātou tu. Whaftai tele lo mātou tamai lo a me reisi o mātou le atu o Samoa. Mai lawa le nātau Samoa tua na iatu. Sa mātou whala mo pēr mo mai tau. Tele nisi o whae o mo afi a isi o mātou le atu. Leo mātou o ia mai na masina wha. Whaftai tele lo mātou tu. O lo sawa le mu sa moe lo tau sino o lua mawele. Mātou whaftai lo mātou tua. Ia ngata i lea. Lo lofa ala i sesi mai. Tele o nisi o atu mu o sesi o lo whai o maua e so suani mo mātou. Whaftai tele lo mātou tua e lo manatu mai a te mātou. Ia ngata i lea lo mātou te mai. Mātou wa ai o mātou whana lomu. Tele o atu mu o lo maua i tau o mātou si ai. Nisi o atu mu o le imi e ai o wa imi o whale tuku ai. Ai asa mo. Mātou talo mātou kumau o lawa i mātou o e manatu mai lea. Whaftai tele le tua, whaftai lo lofa o lo wama leisi o mātou atu. Mātou whaftai lo mātou kumau. I lo wama leisi i mātou tatai o abea. Tatai lo mātou Malo. O e weo na e tofi. Whaftai lo lato mola tau tua. Le olo mai malosi. E maisi o mātou whama le ta leni mai maa me e fōhino. A wale lato mola tau tua e ati koe. Whaftai fōhino mātou te maa. I au Faigalotu mātou lei Malo. A mata mai lawa e maua tele si o se ua pito i titi. Whaftai o mātou te maa e o wama le. Le ola mai Malo si e maisi o mabaa ta leni o tui na mai. Mātou te whaasoa ia. A wā lawa whati nomo le mātou au au nami. Tasi e au mai na ia mamira e lo mātou lea tunu. Whaftai tele lo mātou tua e lo le tu lako ino le mātou. Tele teine soa ina e lo mātou mola e tau e le ina le lako. Teine whaasoso ina e mātou e whiti. Maua e mātou le le mātou. Ai whaftai lo mātou tua. Tele tu lako ina lawa e mātou. Mātou whaftai lo mātou kamā. I lau kuikuinga, tele nisi o taitai a weise, lau o Faigalotu, whia nai pēr, whaina malanga i ati muku mau. I atu ma le tofu mai, whaftai tele le tu, i lau kuikuinga i so se ala na uina. Mātou whaftai lo mātou kamā, na mātou nisi si o mama, i ea, ai maisi o lau whanua, o sami o mātou sa iri iai, whaftai tele lo mātou te mai lo wama le lei mau whamanu yanga lo mātou sisu mau. Mātou whaftai lo mātou te mai. E uri le tele o whamai e pesi mai, nei vai tau, e ai mātou tatou. E tele o tūlako ina lawa i mātou so stai. Mātou tau lo mātou te mai whaftai tele. Iau e kāle sia kere siano tomu lo mātou lea tunu. Whai o whakere siano ina ai o mātou te mai. Nei o mātou maua e. Le ola whaamaoni o mātou manuenga, o mātou la mona e tā uo o mātou au o nami. Ai e hoi atu ai lawa li inga e a te oe o mātou tu. Mātou whaftai o mātou te mana. I lo wanga le nei ni whanau. Samoa whapeo tu ina atu i a o. I lau kuinga i le ola, ai maisi o wala. E uia e le asu ma le asu. Whaftai tele le atua i lo rofa ma lo wanga le. Whaftai lo mātou tamana. I lo wanga le. So se ala. Mea o mātou sa iri iai. Kia maua ese so soaki. O si o mātou le e tunu. Mātou whaftai i ala ese eti e te saunia. I ala mai e whamanu ianga o si o mātou le e tunu. Whaftai tele lo mātou tua. Le tele mai ana o wai o lo wanga le rei lo mātou atunu. E maise o tangata anu o Samoa. Mātou te tātou. E le aiso mātou ngā luenga o tonu. So mātou wā meo sao e o humo. E a Laei o mātou manui. A o mātou tātou ma le loto whaafutai. Ono lo lawa alofa tu noa i ati mātou. O mātou ai o no maua i sa
Mātou te talo, mātou te mā. Mātou te whawhatai tele. Me mana o rea ngāna pa io. E tōru aina I mātou, e usuria I mātou. Whātonu wholau, I o mātou mātou a whea ngai ai ma tiute e reisio whaiwa o e tofi ai mātou te au kauna ai matau tua I a Samoa. Siri o mātou whawhatai e tua. Tongi oran sauria e roa o pele e superiso. Toi soi kua maro mai le tūru mau. Ina I am whaia o malo o tangata. Toi maua le sotanga maua. A wāe whao tama o uma nei sauria. Le tua o mātou tamata. Le lava upo le ngangana. Le lava ma whauwhau o tangata whatawa. Sula ina ilo o lofa mo wanga le lei si o mātou nei e tūru. Ai tauia ina e tu mau atu I lau o whionu. De inga nei se I o le whaabau. O mātou whaamau I uma le vitura. Se I whonga. Alau whanau e ansala I uma le mātou tana. Loa nei se la whio o mātou tangata tai whatasi. Mātou lawa tangata le whaamauni o mātou walau. Mātou manatu māmai, mātou walau hina e peo le toki nai mātou. Le mātou au na tata, I le aso ma le aso, I sa ini au wala, maua e mātou le fisosoana. Le mātou le whiarwhani, le mātou le whituwha, le mātou tau whai mui, le mātou ola pelo ma le mātou whaforinga I o huma I le aso ma le aso e ara le mātou mauna. O mātou te taro, o mātou te mā. Whamole mali e ro whina. Ke e whamangalo I ati mātou. Whamangalo ro watumu. Whamangalo e kalesia te siano tongo o mātou nei e tunu. Mātou uma, mātou te taro, whamole ro mātou te mā. Stamati tā ua, o toto pa io Jesu Kiriso. Se whamangalo e o mātou si. Au mātou talo le lea fiafi o esi la fia le mātou whālaku tonga nei. Tai tā I oro atunu e maise o mātou uma le lea fiafi. Whai o mātou o mai esi. Mātou si atu le di inga mai whawhatai ati oi. Whamol mole e whamamia mai. Mātou talo o mātou tama. Si o mātou lea atunu o Samoa e tuina atu pēa I ati oi. Whamol mole e auane e tu lako ina I mātou. O ani malang whainga tau fōwhō mai, whamole mole, mātou te suru lawa I ati oisi e tau whamamau mātou tū. Lofa ngia tai tai o mātou maro, e lato wola tau tua, peo nei te tokia. Whamole mole e hua ele marosi le tino, e mawhau, siri le angana, ina I whaia mea uma male ame tono I peo nei whina ngana. Au Faigalotu ngā rua e whoi o lau ma tunu, Whamole mole ro mātou tua e vai whatau whaala o Faigalotu. Mātou te whaatangisia le mana o le ngāma pa I. Ta tōru aina pēa lau o Faigalotu. I la I am whai o le mātou o kauna mai whamaauna. O wāsa manui o le mātou atu. Ai e siri ai le vi inga o oiro mātou atu. Mātou talo o mātou tamā. Mātou manutua. Weo ma mai whalimā. Tua I a inga. Whamole mole I ai lo mana whamalo roi a te rātou. Wē hoi roi ai whalikui, mātou taro, mātou tamā, awane tū lafua ina le mana o ero mātou tū. Mātou taro, mātou tamā. Whanau a onga o seo mātou nei atunu, mātou te tū ina te pēa o lātou o le lumana i o seo mātou nei atunu. Whamole mole, ia iai lau sosoani au whea ngai lātou mā o onga le nei tausanga. Mātou taro whoilo mātou tamā. Ia lofa whoi o eo o le au e mai na mātou nisa o ninga o lātou me na mona I tāu. Ia tutu loa ina pēr e mana o eo mātou o tū. Mātou taro mātou tamā e lofa mai le nei a fia. Upu na mātou whaita wina o lau whionga pa ia. Whamole mole e whamamalama I o mātou o. Se upu whoi o lea mātou whaasua ai. E ona iei lau o kaunga whamole mole la una oe e mātou whaamolo. Mātou talo lea lo mātou tamā.
Tapuai Matāgaluega tongo loto tanga. Ia Faia lawa iei ofu na ngalo e awa lawa o mātou tauana. Mātou talo lea o mātou tamaya rātu. So a whakele o suta riso o mātou ali ma mātou whaoro. Lo mātou tamaya o le langi. Ia pa ia lo sua. Ia o mai lo mātou. Ia Faia lo fina ngalo la langi te o Faia. E kua e mai a ti mātou rea sunea o Zaumai. E whamahari a te mātou ia mātou. E o mātou koe o mātou whamahari na mātou e kua amare a mai. A koe tai teina i mātou whasoso. A e rata i mātou vai. Vai o mātou. A tua mati inga i whawa. Amen.
Mario fo ia te oe upu o lo mutu, a mafau whango o lo rotu. Lea tua o lo papa ma lea na te tongi o laina. Amen. O maua matua o le lauma, mai e tusi sa whai tau ina nei ma le whenga na tuai. Ke nese no na matau koe whasa furu ma le lima, ai o whaonga ina se vaenga o le whai koe fitu ma le balu o whai tau ina e whapea. Na aunga mai fo ia ue le atua e mua ia te outou. Ina ia whaasau ina outou le lalolani. Ma ia whaola ina outou le whao le tangateli. O le nei, e le outou na aunga mai au i nei. A o le atua. O le manatu outou le lauma. E tusa ma le whaasolonga le tusi whaitau lasa e whakasa e whapea. Whaataita inga o le leima. Iosefa mo nosu. Examples of reconciliation, Joseph and his brothers. E matau tia le leo le mawhatia. E la ona ina pe a asia e whaala le lawe whaafuaseki e li mawhau ina le soifuanga ma leo lama le nei. O le tele o fesili e la ona i teini whaapea. E mai manatu o tangata ua a awhia e whaafita auli whaapea o latu aina. Ai se ao o mai ere nei whaalawe i ata. O se totongi ere nei o la tāna sala. Ma le tele o isi fesili i le atua, ona o le loto mawhati. O fesili o tangata o lo sa i, se mapusanga i le paolo o ao le atua. Ere nga ngana i o sefa. I le tala na tātou whaitau ina nei ina wa vea o ia i ai pita. O se polonga e peo le mori mauina i kinesi. O le tala sa whaitau ina, i lona o te mena. Se tasi nei o tala o fōwhongia i le tusupa ia. O le se fulu fitu o tau Samoa i Iosefa, na ama le ana ina i o ia e o nosu. I la tātou māwhau whaunga whatanata, o le manua mai wha. O le manua siri o na tīnā. E le inga ngana Iosefa i tusupa ia i teini. Wa lātou sai tia ma whaatau ina o ia o se polonga. Ma avi e. Le vaelo le tusi na whaitau ina nei. O se mea na tupu ina o lua se putau sana, tālu o na nofu ai, Iosefa i ai kupito. O lea whako ato e wheiro ai leo Iosefa, o lona ausu. A o lea waitei, ua matua whae ina Iosefa. Ma ua whaapaleina o ia e le atua. Ua vea o ia matamao wharau. O sitasi e whaamoe i wharau e lana whanawha. O se alii a ina umo wharau. O le pule ai kupito uma. Whai mene tusi. E nā o le nofu a alii lamo wharau na ese ai o ia ma Iosefa. I le whailo inga la Iosefa mo nosu, ua tātou inoa. O Iosefa lava o se tangata a meo tu. E ui sa mau o ia ma tangata whaapau tele o tausa. E le tu la fo ina o ia e le tu.
O le mea lea na ia whaalia ai o na uso e nā tua o le tua. E mua le alofa, ai muri mai no na tusa. Ai na whai mo whia o na whaia le leima. O na sa ai le tua mai. A tono se wha manatu tā ua fo i lea le tala le leima. Mo i tātou umo le leima. Pa mai upo wa a vea tātou matua. Na auna mai fo i au e le atua. E mua ia te o tō. Ina ia whaasawina o tō i le narolanga. Ma ia whaolaina fo i o tō i le whaola tanate. O lene. E leo o tō na auna mai au i nei a o le atua. O opo e Iosefa. O opo le tangata o moni no na taritonu i atua. O opo le tangata o whaamawa loina no na loto i rumo o le atua. O opo le tangata o a loto whaamana. Wana le tau i ai le ama i ona usu. I oi. Sa ia Iosefa Malo si ama. E tau i ai le ama i le ama. Ai le Faia e Iosefa. Se mea e whaalea i na airo la vā ma le atua. Na tausia o ia ia. O le whaamaoni o le atua. Malana tausinga i. E le maa i a Iosefa. O le nei tau. A tātou whai tau ia. O na tātou loa lea. E tele o whai na tāna whea mai ma le nei tau. Te tōnu ai. Nā ngare anga ina o ia e lea wā o te whara. E le fo i lapa Iosefa. Ma tu ino o ia te whai pui pui. E na whai o beara na nā. O le fesoaso ani i isita. O nā whaafita uli o mea uma na tutupu leo lano Iosefa. I le waai Iosefa. O fuafuanga uma ia le atu. Ina ia whaaola o na tangata. O le ala leo le whaamaoni o Iosefa i atu. O le pine whaamaoni. O winga o ingoa le whanau e Iosefa marau to lua asenati. Le whawhine ai pito. O le umatua wa ingoa ia manase. O lona winga. Ua Faia e le atua ia Malo ia te ao. Loko ti ngā. O le isi o nā tali. Wana wha ingoa ia Benjamini. Le winga o lona ingoa. Pei o le whamatala ina tu se penese. A wā o whaau o la ina ako e le atua i le nuu na kuapua ngā tia ia. O ingoa e whamatala ai le tangata o whaamoe tasi ia. O le tangata e bibi i le atua e tusa po hawhai na tae ta ia i mai ia i ono. O le amatanga o so se le leima. O le loto maualalo, o le loto maulalo, ma le loto whaamana. E le mawhai o na iai se le leima, pe a le aiva aina nā e ua. E au soe, a ke riso le le fiafi, ua whaamanatu mai le leitana. Ia tātou te talo, ma whaamau nalo i le atua i o tātou sisi. O na tātou te talo fwoi lea. Ia whaamangalo ina i le atua, se se o isi o tātou uswatanga. O na tātou manuia. E le mawhai. O na hae luma se mawhatanga. Pea whai e tātou te le ta talo o manuia o tamata.
I have chosen as a main text Genesis chapter 45. I have used parts of verse 7 and verse 8, and it reads, God sent me before you to preserve you a remnant on earth. So it was not you who sent me here, but God. The theme for our sermon, according to the Aperila lectionary, is examples of reconciliation. Joseph and his brothers. After all that they've done in the Bible, after 20 years of captivity, Joseph forgave his brothers. He took the high road. Why? Because God never abandoned Joseph in Egypt. Especially in the moments he needed him the most. At the lowest point in his life, he put others before him and took it upon himself to ask God's blessings for those who needed it. He was blessed because of his sacrifice for us. To God be the glory now and forever. Te usoi a Keristo, ua manatu mai te atua, ia te oema. Nā mata mea ne tua I le reima, sa I Faia no tātau. O ia mai aino nā o pere totas, o Iesu Keristo, ina ia te tala ina aino no tamo le amasala, ua rofu tu ina aine pane riki o ana. Ma ia le whanau ai se tase whatua tua ia te reo. Ai maua e ia le ona whaama. Ia tu maua Tupea ia tua le vi inga ma le whaamanu. Nei se iau le whaamabau la. Ai. Rea tātou whaihu le vi inga e tonu suku ma le tonu. E tu spesa le whakasi.
ia te ngā tātou o pese, i rangi ino, i ino le tua mena kia. Te ie i le marie, whaafonga e tua. Lea, te tātou whaamonia, tātou ifo, no te tātou e tua. Awa whire ufo i mai le tua, e siri lawa i mea uma e mana tukia. Ia leo i ngā aia tātou roto a toa mo tātou mawawha. I le poto ma le alofo o le tua. Mano nā aro i Jesu Christo o tātou. I le manamuia o le tua le tamā, le aro ma le manapai. Ia i a tātou pe alawa i ase uma e le uno. Amen. Saka i le wā Maota, ai longo i le wā Pongea. Whai mai saka i le wā Pongea, ai longo i le Kosi. Mangaku le afiafi ni ngei o lea ua longo I, longo A, ua longo langi. Le fe au no mori o le laka o le neiki fiafi. Ula iai le apa, e kaukala fo'i ma le angama le whaalalo, whaafeiloa I lau sunga I le ao ma whaawina mai mālua nofo a inga ma Faigaloega I le tātou Malo o wa. Tūlai foi ma le awa e whaawhiroa I le tātou Malo. Pio mai o lau fionga I tomai tai Palemia ma ka penekta. Ia e mai se foi o le Palemene o Samoa. A e ama Matāgaluega no tō paa se ua au ngau au te ige ne iafiafi. Manatu ia o lea ua longo le langi. Ma ua longo tuli foi le fe au momoli o le mea fiafi. Whapai sa mātou tala, lau sunga I le tai o le sauninga. Whaafetai mo le tāpenanga. Ma natu langa o lea ua ulu ama tāfo lau le fe au momoli. Le alawa ua solua. Ma ua tātou iai whaatasi ma le atu. Ua bea ai lau sunga, ai mai se foi o lo au whaafo lau o le mea fiafi. E fai masui o Samoa, si whaatasi, ko tātou atunu, e ane tātou inga I le fiafi. O la mātou te talo, ia furi pēr le langi o manuia, te tala le langi o manuia, wha manuia I lau sunga, e le ngata I o to whinga I Matāgaluega, ua whapea na pēa I oi mataita. Ia, e le ngata koi, o loku logo oi tala le au tala le lei ma le lupe whaalemu o le tala le lei mo whaftai no o wa tai mo le tala ino le awhema kwa ia le atua ia e masi po o tala sana mo le whamunia le atua ia o ua ma o ngā luna pa ia tata o kwa pese se mata mo whaftai mo mi inga tā pena le lei whaftai po I sunga le asaf ia mo le tā pena o whatasi ma le whiau mori o le lea fiafi ia mauai se mi inga o le atua ai au o le tangata ia ua fionga I ofisiri o pulema tūlai mai a wāng tānga dunga ngalu ia la mātou te tau ia utu mai le langa la o ua tō wha la o ua nofo tua vai a wāle tātou whainga Malo ia maua o loto te teme tau tua I le whainga Malo lango le a fionga I le minista whaaftai mo le tāpenanga I nea fiafi la o fionga o le tō whale mo mori lau sunga le awa sosoani matua o le ulenga ia le o whaasoa le o Faigalotu whaaftai mo tāpenanga mi Matāgaluega la ate le whina li tu ama le fua fo lau I lana ma fo isa mātou tala hau a lunga ma tō te tele le tō whale a whionga le mai tai Palisi whionga I sui Palisi mea mai sa tāpeneta maua se whina ngalo o tai o le mano I le Palemene o lo Faia le tātanga mamanu o Samoa ma se manuia o Samoa ia la lango pe le atua toi fo iatu I ainga whaamanuia I o tō ainga whaamanuia I o tō Maluenga ia maua I se viti ngā le o le tangata mātou tala lea ia anga le mai le atua le le fiafi e fua me tunuia Ngana whamatau moli la fionga Palemia me fo I le malo ka peneta tātou whaitapo inga whatasi I loi fo nei malo tari tono mlawa I li tu e whaatata maoa se whaamatalaga o leo ua e whaafutai e se ngaruanga
ale sungal faifeau ma le aua'a ia ao se taumawhaiga fo'i ana tatou tagaluega nei ma le falaputoga ia failea ma viiga o le atua gao mea ua mafai o tatou faia ia silisili le viiga o le atua ia o le matutalu fo'i ia faapena ona faamunia tele le atua ia lau fetalaiga ia mese fo'i le fiu mai le susunga le topitai palemia ma le malo le kapeneta ia mo pele malosi le tino ma le mafofau ma le agaga e fa'aua pea faiva ma balauina o balauina ai tatou atunuu o lona taita'iga ia mane fo'i le fio atu o le matou minista ma se fo'i le matou tagaluega nei iai pea manuia o le atua ia ai pa'atai ai se fa'amatalaga le ua uma le tapena le afioga le minista ma se fo'i le matou tagaluega nei ia se suati mafanafana e fa'asili ai le malosi e fa'auau ai auala i aiga o lo fa'ataki mai ia o se tala lea matua lenei maeaga le afiafimanu le tele lava lo tatou aofia nei e fiafi fa'afetai